Ok, me voy a quitar la chamarra. Okay. Tu mochila, hombre, pues ordénate. Sí, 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 sí. Oh, la primera carta. Pikachu. Pikachu. Saca todo. Así lo voy a tener. Admíralo. Admíralo. Wow. Ok. El primer pack. Es mi primer pack de toda mi vida. Estoy emocionado. Pero también de más nuevamente para que hispano también. Sí. Lo he hecho rojo, ¿no? Ajá. ¿Me lo abres? Se ven bien fácil en los Ay, no. Se me cayó la cámara. Espérate, voy a ponerle en pausa. Ya. Mi mamá me lo envió. Órale. Primer Pokémon. Mi segunda. Wow. ¿No compraste más pescado con esto? Y ya miré por todas las cartas. Wow. Este se ve padre. Wow. Wow. Y estos dos. Aquí voy a poner las cartas aquí adentro para no perderlas. Hay que comprar la tarjeta. Número 2. Bueno, si quieres te acompaño yo, mi amor, para buscar la tarjeta. Ya cargas tu gorrito. Estaba frío ya.
Vente, Nicky. Espera. Espérame. Dale. Espera para el teléfono. Ahí voy. Le voy a poner pausa.